Nipi ni, November ni 3. Tuni a ding Lai Siangtho, Isaiah a lian 26, a neu 1 pan 8. Topa aw, nang hong muang a, nangma tungah lungsim khempeuh a koih mipa lungnopna kicing pia ta in. Isaiah 26, a neu 3. A muanhuai Pa Pasian. Pi 603 a pha ka tapa Zavia in lampai a kisin a tapa Sarian pen a khut sungah a khetegel humin tawi ziauziau hi. Tua bangin a khut khat tungah a tapa dingsakin a kiat khak loh nadingin a khut langkhat pen a kigingsa in koih gige hi. Zarian zong a pa khutpek tungah dingtang to hi. Maitai tak le lungmuang takin a khuttegel a pangtuakah khesuk hithiatin a pa mittang en gige hi. Pasian mitsuan gige leng hamphatna a om lam kamsang Isaiah in na tangko hi. Nang hong muang a, nangma tungah a lungsim khempeuh a koih mipa lungnopna kicing pia ta in. Thungetna, biakpiakna le Lai Siangtho simna tawh Pasian a zon ding uh a mipihte hanthawn hi. A citak mite in Pa tawh kilawmtatna, tawntung khamuanna lamah picing toto ding uh hi. Topa Pasian in eite khempeuh hong hu tawntung ahih manin Topa muang tawntung un ci-in Pasian tate muanna tawh kiko ding uh hi. Bang hang? Van Pasian pen a muanhuai i Pa ahi hi. Amah le a kammal kikhel cih om ngei lo hi. Van Pasian i mitsuan gige nak leh ama khut sungah i khe kiptakin hong len ding hi. A tawntungin hong it a citak, a hoih, amah muang ngam ni. Pasian na ngaihsut tawntungna in daihna hong koici piak hiam? Ni khat tawntung ama thu na koici ngaihsut ding hiam? Van Pasian aw, a thuman tawntung a kikhel ngei lo na hihna Lai Siangtho tawh nong phawksak manin lungdam ing. Amen.